Videoya hoş geldiniz. Bugün Dell bilgisayara Inspiron 15 3567 256 GB SSD takacağım. İşte bir de içindeki hard diski SSD kuzağı var, ona takacağım. CD sürücüsünün yerine koyacağım onu. Bununla da Windows yükleyeceğim. İçine Rufus'la yazdırabilirsiniz. Windows'un resmi sitesinden Windows'un ISO dosyasını indirip yükleyebilirsiniz Windows'u. Şimdi öncelikle bataryanın çıkarılması lazım. İlk başta onu yapacağız. Ondan sonra önünü çevirip batarya çıkardıktan sonra şu arkadakileri sökmeyeceğiz. İlk önce klavyeyi sökeceğiz. Çünkü eğer ki ilk başta klavyeyi sökmeyip de oraları şey yaparsanız şu menteşeler kırılır çıkartmaya çalıştığınızda. Bunu da sökmek için de şöyle bir şey lazım. Şuradaki boşluklara şunu sokacağız. Şurada ufak boşluklar var. Şu hafiften böyle sokunca çıt diye ses gelecek. 5 tane var. 5'ine de böyle aynısını yapacağız. Olmayan varsa tekrardan kontrol edeceğiz. Fazla zorlamayın. Zorlarsanız kırılır. Hepsi çıktıktan sonra kendimize doğru çekeceğiz ve bırakacağız. Çünkü altında bağlantı kablosu var. Onu da şöyle şu siyah şeyi kaldıracağız. Daha sonra kendimize doğru çekeceğiz bunu. Sonra bunu da aynı şekilde kaldıracağız ve çekeceğiz. Sonra şuradaki vidaları çıkaracağız. Hepsini. Şimdi klavyeyi söktüğümüze göre ön tarafı işimiz bitti. Arka tarafı sökebiliriz. Tüm vidaları sökeceğim. Şimdi geliyorum. Bataryada da var. Ve şu CD sürücüsünün olduğu yerdekini de çıkarmak gerekiyor. Bütün hepsini söktüğünüzden emin olun. Yoksa sökmediğiniz vidalar, yani çıkarmadığınız vidalar size sıkıntı çıkaracaktır. Laptopun arkasını açamayacaksınızdır. Bir yeri kırılacaktır büyük ihtimalle. Tüm vidaları söktükten sonra tornavida yardımıyla CD sürücüsünü çıkar. Şöyle ileri itince çıkacak. CD sürücüsü çıktıktan sonra onun altında 3 tane de vida olacak. Şöyle. Bunları çıkaracağız şimdi. Şimdi tüm tornavidalar çıktı. Buradakilerde. CD sürücüsünü oradan böyle fazla zorlamadan kaldıracağız laptopu. Zaten kendiliğinden çıkacak bütün vidaları söktüğünüzde. Fazla zorlamayın. Çıkmıyorsa demek ki vidaları sökmemişsinizdir. Tamamen çıkardık. Burada hard disk var. Bunu şimdi şuradaki vidalardan sökeceğiz. Şuraları, siyah vidaları. 4 tane var. Bir de şurada. Sonra şuradaki küçük pimi de kaldıracağız. Bunu da çıkaracağız. Evet, hard diski yuvasından çıkardık. Şimdi de şu metalden ayıracağız. Şuradaki vidaları sökmek gerekiyor. Hard diski çıkardıktan sonra şu mavi şeyi de çıkaracağız. Şu plastikle beraber. Çıktığında böyle bir parça olması gerekiyor. Şimdi hard diski şu SSD kuzağına takacağım. İyice girene kadar ittiriyorsunuz. Ve şu demiri normal CD sürücüsünden çıkarıp bunu takmanız gerekiyor. Sonra hard diski buralarını vidalıyoruz. Şimdi sıra SSD'yi takmaya geldi.
SSD'yi şu kazanın içine yerleştiriyorsunuz ama önce bu aparatı SSD'ye takmanız gerekiyor. SSD'ye aparatı taktıktan sonra ve vidaladıktan sonra şimdi buraya vidalamak gerekiyor. Şöyle şuraya tam oturacak şekilde koyuyorsunuz. SSD'yi vidaladıktan sonra bunu yerine oturtacağız. Biraz zor oturuyor. Bunu yerine oturttuktan sonra kapağı kapatıyoruz. Kapağı kapattıktan sonra şuralara vidalamak gerekiyor. 3 tane vardı. Buralara vidaladıktan sonra şu parçayı CD sürücüsünden çıkarıp SSD kazağına yerleştirmek gerekiyor, şu siyah parçayı. Yani görüntüsü daha güzel olur öyle bilgisayara. Bunu yaptıktan sonra bu şekil olacak şekilde yerleştiriyoruz. Daha sonra da tam tersi şekilde ilk önce klavye sökmüştük. Şimdi arkaları vidalayarak klavyeye doğru gideceğiz, ilerleyeceğiz, vidalayacağız. Bataryanın orayı vidalamayı ve şuraya vidalamayı unutmayın. Hard disk taktığımız yerin oraya. Arkayı tamamen vidaladıktan sonra klavyeye takacağız. Klavyeye takmadan önce söktüğümüz vidaları tekrar yerine takmak gerekiyor. Vidaladıktan sonra CD sürücüsünün bağlantısını takıyorum. İyice taktığımdan emin olduktan sonra şu üst tarafı kapatacağım. Aynı şekilde klavye için de yapacağım bunu. Şimdi klavyeyi taktıktan sonra Windows yüklemeye sıra geldi. USB'yi takıyorum. Tabi bu USB Windows 10 USB'si. Hazırlamanız gerekiyor bunu. YouTube'da aratırsanız çıkar zaten. Taktıktan sonra açma tuşuna basıyorum. Bastıktan hemen sonra F12'ye basıyorum. Dell'ler için F12'de. Daha sonra şu USB'yi seçip Enter'a basıyorum. Kurulum ekranı gelecektir. Daha sonrası zaten standart Windows kurulumu. Göstermeye gerek olmadığını düşünüyorum.